Antes de comenzar con el video, te agradeceríamos dejarnos tu like. Y si no estás suscrito al canal, te invitamos a que lo hagas. Y no olvides activar la campanita de notificaciones para que no te pierdas ninguno de nuestros videos. Te esperamos. Un depredador en las sombras. ¿Alguna vez has escuchado alguna llamada al 911? De esas que te hacen sentir escalofríos. De esas que no solo te ponen la piel de gallina, sino que también te hacen pensar, ¿qué tal si hubiese sido yo? A lo largo de la historia, muchos asesinos en serie han sido descritos como encantadores y atractivos. Pero, ¿acaso la apariencia importa cuando detrás de eso se esconde un monstruo? Este caso no es de los más mediáticos, pero sin duda te dejará sin palabras. Un hombre que por una década atacó sin piedad y nadie sospechó de él. Su nombre era Sean Gray, y si no hubiese cometido un solo error, quizás hoy aún estaría en libertad. Hoy, en el Club de la Fogata, te contaré cómo este hombre casi se sale con la suya de no haber sido por una valiente llamada al 911. Pero para entender cómo se desarrolló todo este personaje de Sean Gray, es bueno retroceder hasta su infancia. Sean Gray nació el 8 de agosto de 1976 en Marion, Ohio. Sus primeros años de vida fueron todos menos normales. Sus padres peleaban constantemente hasta que cuando Sean tenía 6 años se divorciaron. Él y su hermano querían quedarse con su madre, pero ella no los quería. Así que terminaron viviendo con su padre, un hombre frío y distante, sin amor ni afecto hacia ellos. Sean aprendió a manipular para obtener lo que quería. Durante su adolescencia, era el chico popular, el galán, pero debajo de su sonrisa escondía algo más oscuro: celos, ira, un deseo de control increíble. A los 18 años fue arrestado por intentar estrangular a su novia. A los 23 irrumpió en la casa de otra exnovia embarazada, la estranguló y casi la mata. Pasó 4 años en prisión, pero cuando salió en 2003 ya era un hombre distinto. Un hombre que estaba a punto de convertirse en un asesino en serie. 2006. Una mujer llamada Dana Lorey, madre de 2 niñas, dejó su hogar en busca de un sueño: ser vendedora de revistas y recorrer el país. Un día, Dana vendió revistas a una mujer en Ohio, y por mala suerte, esa mujer era la madre de Sean. Cuando las revistas no llegaron a tiempo, Sean se encontró con Dana en la calle y le dijo que quería comprarle más. La convenció de subirse a su auto, pero no la llevó a comprar revistas. La llevó a su casa, la estranguló y la abandonó en un bosque. El cuerpo de Dana fue encontrado un año después, pero nadie supo que había sido Sean, hasta 2019, cuando confesó el crimen. Los años de oscuridad. Durante años, Sean parecía haber desaparecido, pero lo que en realidad pasaba era aún más escalofriante. Vivía sin rumbo, sin trabajo, manipulando mujeres y sobreviviendo a base de engaños. En 2015, Rebecca Lace, de 31 años, fue encontrada muerta en un bosque. La causa oficial fue sobredosis, pero años después, Sean confesaría que él la estranguló porque, según él, le robó $4 en un bar. Sí, así es, $4 fueron suficientes para que él le quitara la vida a Rebecca. 2016. Sean ya no esperaba años entre cada asesinato.
En junio, Candice Cunningham fue encontrada sin vida en una casa incendiada. En agosto, Elizabeth Griffin desapareció y fue hallada muerta un mes después. En septiembre, Stacy Stanley desapareció tras un supuesto accidente de auto y 3 días después, Jane Doe cayó en sus garras. Bueno, aquí debo aclarar que el nombre Jane Doe de por sí es un nombre usado por la policía de Estados Unidos para proteger la identidad de las víctimas en casos como este. La llamada que lo cambió todo. Su historia comienza un 10 de septiembre de 2016, cuando Jane Doe, una mujer de profundas creencias religiosas, recibe una invitación de un amigo. Su nombre era Sean, un hombre carismático, de cabello rubio y con una sonrisa amigable. Lo conocía desde hace poco más de un mes. Lo veía casi como un hermano mayor, pero Jane no sabía que estaba a punto de conocer el verdadero rostro de Sean. Aquel día, tras una cena, John le ofreció llevarla a su casa. Le dijo que tenía ropa que pertenecía a su madre y a su hermana, y que si ella quería, podía quedársela. Para Jane no había razón para desconfiar, así que aceptó. Ese, sin lugar a dudas, fue su mayor error. Una vez dentro de la casa, Jane se sentó en el sofá mientras Sean iba a la cocina. Como era usual en Jane, sacó su Biblia y comenzó a leer algunos pasajes, pero de pronto un silencio extraño inundó la habitación. Jane levantó la vista y vio a Sean mirándola fijamente. No era la misma persona con la que había estado cenando. Con un gesto brusco, le arrebató la Biblia de las manos y le dijo con una voz fría: «No vas a ir a ningún lado». Jane entró en pánico. Intentó correr, pero Sean la sujetó con una fuerza inhumana. Gritó, luchó y pateó con todas sus fuerzas, pero era inútil. Él era más fuerte. En cuestión de segundos, su mundo se oscureció. Durante 3 días, Jane estuvo atada a la cama, sin ropa y sin escapatoria. John la golpeaba y la sometía a su voluntad, y cada vez que ella intentaba resistirse, él la asfixiaba hasta dejarla casi inconsciente. Sabía que si no hacía algo, moriría, pero lo que Sean no esperaba era que ella estuviera dispuesta a arriesgarlo todo. La madrugada del 13 de septiembre, Sean dormía profundamente. Jane, con el corazón latiendo a 1000 por hora, logró desatarse y agarró el teléfono de Sean. Marcó el 911. No podía hablar fuerte, por lo que tuvo que susurrar. En este momento, te pido que por favor prestes atención a la pantalla para que puedas escuchar por ti mismo, porque lo que estás a punto de ver y de escuchar te dejará helado. Estás a punto de escuchar la llamada real de Jane al 911. 911, what is the address to your emergency? By the 4th Street Laundromat. What is it? 4th Street Laundromat. What's the problem? I've been abducted. What's your name? How do you spell your last name? Who abducted you? I think no. Can you get out of the bedroom? And the door is at the knob. Look your eye on the net. It's on the net. If you're looking at the one, not come in. The same thing. Can you hear anybody right now? Heard the side door open. She heard the side door open. Where'd they go? I'm out of the bedroom. You're out? Okay, can you get to the door where you can see out? Huh? Can you get out of the house? Locked. It's locked. Are you at the door? Yeah, I am. She's at the door. You're on the door to the right-hand side of the house. Yeah. She's at the door on the right side of the house. She got out of the bedroom. Is there a window there?
Yeah, I'm looking out and they tell me to come back. She said, Hurry, hurry. she said to hurry up and come back. Can you? Yeah, they can see me if they come locked. to it. The door is locked. No, the bedroom door had no door handle. This one, it's locked. You can't get out. Can you unlock the door at all? Come on out. Hurry up. Get out here. Where is it? Bedroom sleeping. Still sleeping? Yeah. Okay, they have her. He went unarmed. It's unarmed? Yeah. All right. You need to go. Hang on. Where are you? Oh, okay. Go on in. Here's the blanket. Well, if you can't be in there, here, cover yourself up. Tell me what happened. What happened? Minutos después, la policía irrumpió en la casa. Jane estaba a salvo, pero el horror apenas comenzaba. Los secretos en el sótano. En el sótano, la policía encontró dos cadáveres, Elizabeth Griffin y Stacy Stanley. Fueron atadas, violadas y asesinadas. Y mientras investigaban, Sean confesó todo. 5 mujeres y 10 años de asesinatos. En 2018, Sean Gray fue condenado a pena de muerte. Intentó apelar afirmando demencia, pero esto no le funcionó. De no haber más apelaciones, será ejecutado el 19 de marzo de 2025. La historia de Sean Gray nos deja una lección escalofriante. Los verdaderos monstruos no siempre tienen un aspecto aterrador. A veces usan una sonrisa para ocultar su oscuridad. Y así, mi gente, culminamos con el caso de Sean Gray, un asesino que pasó 10 años a plena vista, un hombre que manipuló, engañó y se creyó intocable, hasta que se confió demasiado. Y su propia víctima, que encontró el valor de hacer lo que las demás no pudieron lograr, pedir ayuda. Gracias a aquella llamada al 911, este monstruo pudo ser arrestado, pero aún nos queda una pregunta en el aire. ¿Cuántos más como él estarán ahí afuera, esperando sus víctimas, cazando sus presas? ¿Cuántas personas de las que diariamente nos topamos en la calle tendrán ese monstruo por dentro? Ten cuidado en quien confíes, porque a veces el rostro más amable oculta las peores intenciones. Bueno, mi gente, ya ustedes saben, esto fue el Club de la Fogata. Si te está gustando este tipo de contenido, esta nueva temporada del Club de la Fogata, déjamelo saber, por favor, con un fuerte like. Déjanos en los comentarios qué piensas sobre estos casos. Si tienes algún caso que te interese que nosotros narremos aquí, por favor, envíanoslo al correo o déjanoslo en los comentarios. Y nada, mi gente, hasta aquí el video de hoy. Nos vemos en el próximo caso. Si te gustó el video, suscríbete, es gratis. No olvides dejarnos tu like y compartirlo con tus seres queridos. Eso nos ayudaría muchísimo. Y recuerda, puedes enviarnos tus relatos a nuestro correo y con gusto lo narraremos aquí en el canal para ti. Sí, claro que te pondremos como autor del mismo.